tema pusurmu iban kam. Shalom, mejuah-juah man banta kerina, perpulungen Jemaat GBKP Bandung Barat, bage pe ras perpulungen GBKP Purwakarta. Mari dage bengket kita ku bas persikapen, alu rende i bas Kitab Ende-enden nomor 113, baitna si pertama ras dua. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo, 29 November tahun 2020, enggo i-share kami ku bas grupta WA Jemaat, hanya saja penambahen. Rapat pengurus Mamre Runggun ilakuken kenca dung kebaktin i Holis. Enda saja penambahen momo, masuk kita ku bas kata penaruh. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Advent si pemena, i ja kita ertiman nandangi kerehen Jesus ku doni enda. Bagi kalak Israel si ertiman nandangi kerehen kalak si ipadanken Dibata, si mulahi i bas kiniseran nari. Bage me kita pe i bas minggu enda, ertiman nandangi kerehen penampat si rehna i bas Dibata nari, si ngasup mulahi kita i bas perbebenta sekalak-sekalak. Orat nggeluh si payo i bas mengketi Minggu Advent e me, nggeluh alu saber dingen megenggeng. Tuhan pedas mereh. Perpulungen, mari radu ras kita tedis. Tupung kita tedis, mari kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 113 ayat ke-3. Perpulungen Tuhan, masuk kita ku bas kebaktin. I bas gelar Dibata Bapa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Dibata reh ndahi janah ndilo kita kerina gelah ikut dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Amin. Tetap min kam erbenting kibul dingen ersinalsal pe lampundu. Lukas 12 ayat 35. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 75, bait si pemena ras peduaken. Pujin kerna perbahanen Dibata. Nina Dibata, "Enggo Kuidah kuga serana akap bangsangKu. Enggo Kubegi ia nderkuh man bangKu. Kueteh kerina kiniseranna. E maka Aku jine reh nusur mulahi ia, gelah Kutaruhken ia ku ingan si enggo Kupesikap man bana. Aku kap Tuhan, Dibatandu si mulahi kam i bas kiniseranndu nari. Dibata si lit ope denga tembe doni enda. Dibata si maba kiniraturen ras maba kiniulin i bas kasa kai si Kudahiken. Aku kap Tuhan si jadi bapa nandangi anak melumang, sekawal ras penampat diberu balu-balu. Aku kap Tuhan si megiken penderkuh si musil si la dat keadilen." Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia alu radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 270, bait si pemena ras si peduaken. Bengket kita ku responsoria. Ketedehen ate manusia kerna kerehen Dibata. Turang ras senina, mari dage radu ras kita nuriken ketedehen ateta man Dibata. O Tuhan, asa kai nari dekahna pusuhku ertima nandangi Kam? Asa kai nari dekahna Kam terbuni i bas matangku nari? Asa kai nari dekahna aku nggengken kiniseran? Asa kai nari dekahna mesui pusuhku suari berngi? O Tuhan Dibatangku, perdiateken aku, dengkehkenlah pertotonku. Bere gegeh man bangku, gelah ola aku bene i bas kinilangasupenku, i bas aku celus. Pulahi min aku, o Tuhan, sebab tetap aku ernalem ku bas keleng ateNdu. Kekelengen ni Tuhan, mari sisehken pertotonta sekalak-sekalak mindo penampat man Tuhan i bas paksa teneng, paksa teneng sibenaken. Sisehken pingko-pingkonta man Dibata alu radu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 264, bait si pemena ras si peduaken. Man bandu, o Tuhan, malem me ateku, jumpa si erkuasa, aku megegeh, ras Kam, o Tuhan, sabap Kam mengapken uluh sinasana. Kubegi kataNdu, kata tuhu-tuhu, keke me ukurku nehken peratenNdu. Terang kataNdu nerangi pusuhku, pusuh jadi senang, ergiah geluhku. Gegeh si mbaru berekenNdu bangku, labo aku talu, meriah ukurku. Kubegi kataNdu, kata tuhu-tuhu, keke me ukurku nehken peratenNdu. Perpulungen iundang kami tedis. Padan Dibata man si ngarapken Tuhan i bas geluhna. Nina Tuhan, "Tapi genduari reh me Aku, erkiteken kalak musil enggo itindih dingen kalak si ngayak-ngayak kelsehen perban suina. Kubereken me man bana ketenengen si enggo ndekah iarapkenna." Masmur 12 ayat 6. Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padanNa, e maka radu ras kita muji Dibata alu ngendeken kita ende-enden nomor 337 ayat pemena ras si peduaken. Perpulungen enggo banci kam kundul. Sobe kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, sibegiken lebe enden pujin arah pertuanta Nande Rendi Purba nari. Mari radu ras kita begikenca. Puji dan syukur kuucapkan kepada Tuhan kita Yesus Kristus, karena pada kesempatan ini aku bisa bersaksi dalam bentuk satu lagu buah pujian. Aku merasakan bagaimana lagu ini yang sudah menopang kehidupanku setiap hari. Bujur. Aku ber Bujur man bandu pertua kami Nande Rendi Purba, termulia gelar Tuhan i bas lagu pujin si enggo ipesehndu, Tuhan si masu-masu penyempurnaan kesehatenndu. Seh paksana man banta ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas Lukas 12 ayat 35 seh 40. Lukas 12 ayat 35 seh 40, i jenda ibacaken kami. Juak-juak si erjaga-jaga. Tetap min kam erbenting kibul dingen ersinalsal pe lampundu. Bagi sekalak budak si nimai tuanna mulih i bas kerja erdemu bayu nari min kam. Asum reh tuan e dingen nuktuk pintun, minter italangina. Sangap me budak si idapeti tuanna erjaga-jaga nimai ia mulih. Kukataken man bandu, erbenting kibul me tuan e, isuruhna budak e kundul jenari kuskas ia ngelaisa. Sangap me budak e adi idapeti tuanna ia erjaga-jaga aminna gia tuan e mulih tengah berngi ntah pe tekuak manuk. Ingetlah katangku enda. Adi ieteh tuan rumah katawari penangko reh, tentu erjaga-jaga ia dingen la ipelepasna rumah e ibongkar. Bage pe kam, tetaplah min erjaga-jaga, sabap Anak Manusia si isuruh Dibata reh i bas paksa si la arapndu. Seh i jenda kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Maranata. I bas megiken kata Dibata, mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Enggo ipuji kami, sembah kami Kam i bas erpagi wari enda, Tuhan. Jenari dengkehken kami ate kami sada bagin i bas kataNdu nari. E maka ngeranalah Kam, Tuhan, arah KesahNdu si Badia man kami sekalak-sekalak, guna mereken pengangkan pengertin si mbaru kerna kataNdu, jenari kataNdu enda banci gelemen jadi gegeh i bas kegeluhen kami. KemahenNdu si nehken kataNdu pe, Kam si masu-masusa. Kamlah si ngerana arah kemahenNdu, gelah kai si jadi sura-suraNdu, Tuhan, banci tangkas kerina man perpulungenNdu. Bujur Bapa si ni Surga, ngerana dage Kam man kami sekalak-sekalak. Kami enggo sikap megikenca. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ngadap man baNdu. Amin. Si jadi nat khotbahta i bas wari enda ibuat i bas Masmur 24 ayat 7 seh 10. Masmur 24 ayat 7 seh 10. Kuogeken man banta kerina, mulai bas ayat pertama kami si mbabaisa, ras selanjutna ayat 8 kari kam kerina perpulungen. Ibenaken kami, Masmur Daud. Angkatlah pintu gerbang si nuria, maka bengket Raja Mulia. Ise kin Raja Mulia e? E me Tuhan si mbisa, Tuhan si permenang i bas perang. Angkatlah pintu gerbang si nuria, maka bengket Raja Mulia. Ise kin Raja Mulia e? Tuhan si permenang. Ia me Raja si mbelin e. Salom ras mejuah-juah kita kerina. Minggu si lepas enggo sidalani kalender Minggu pendungi tahun i bas gerejanta, janah enggo sibentasi tahun gereja e, rikutken kebaktin Minggu. E maka sibenaken ka tahun gerejawinta rikutken kalender Minggu Advent si pemena. Minggu Advent berarti minggu persiapen ope Natal. Banci pe sikataken masa persiapen guna menghayati makna kerehen Yesus Kristus arah Natal si enggo terjadi, bage pe persiapen nimai kerehen Yesus si pedua kaliken, si rusur sibegiken parusia nina gelarna. Menghayati kerehen Yesus arah Natal, bage pe kerehenNa si pedua kaliken, tentu labo terjeng merenungken saja. Tapi pe arah sikap nggeluh ras perbahanen si nyata, situduhken kita arah persiapen-persiapenta. Pujin Daud si tertulis i bas Masmur 24 enda, turang ras senina merupaken enda me refleksi Daud si terbesar, tupung ia baba peti perpadanen Tuhan ku Jerusalem. Bagi sieteh sendiri bahwa peti perpadanen e me kapken lambang kehadiren Tuhan, janah isina pe nyimpan perjanjin e. Isina e me kapken dua loh batu, tongkat Musa, bage pe ras roti manna. Refleksi Daud enda nuduhken man banta kerna ise kin Dibata e. Kai standar-standar si harus ipatuhi? Bage pe kai persiapen-persiapen tupung sanga baba peti perpadanen Tuhan ku Jerusalem. E maka turang ras senina, Masmur enda igelari Masmur Kerajaan. Sabap nina, Masmur enda asal lit ibadah i bas kerajaan bangsa Israel tupung sadia e harus ibacaken, harus iogeken. E maka turang ras senina, ate kami guna ngantusi bahan khotbahta i bas wari enda, mundur kita ntisik kerna uga kin sejarah mbaba peti perpadanen enda ku Jerusalem, jenari sinen kari uga kin ukur Daud, kai persiapen-persiapen, janah kai si mantang i bas mbaba peti perpadanen enda. Ceritana singkatna bagenda turang ras senina. Kenca Daud jadi raja bage pe Jerusalem enggo irebut Daud ras tentarana, e maka igelari me Jerusalem sebagai kota Daud. Perhatikan baik-baik. Nina Daud, "Adi payo akapndu janah bage perhatian Tuhan, suruhlah pertenahan man temanta si sada bangsa, bage pe imam-imam dingen kalak Lewi, gelahna silegi peti perpadanen e, jenari sibaba ku Jerusalem." Singkat cerita, ibaba me peti perpadan endana i Kiriat nari, i rumah Abinadab. Nina itamaken ku bas sada gereta lembu, gereta si mbaru. Si jadi simbabasa tupung sada e nina, e makapken Usa ras Ahio. Ia anak Abinadab. Bangsa Israel ras Daud ersurak-surak i bas dalan. Rende ia meriah muji Tuhan. Perdalanen berjalan, berjalan, seh nina i bas pengeriken Kidon, tertuktuk me lembu enda. Jenari nina idadaken Usa tanna, itagangina peti perpadanen e. Minter merawa Tuhan man Usa. Ibuatna kesahna. Erkiteken la mehamat perbahanenna, bage me tertulis bas Alkitab, la mehamat perbahanenna. 2 Samuel 6 ayat 7. Erkiteken si e nina Daud merawa man kalak enda kerina. Tapi Daud mbiar kal ia man Tuhan. Jenari nina, "Uga ningku mbaba peti perpadanen e genduari?" E maka nina, "La sahun peti perpadanen enda ibaba ku Jerusalem, tapi itadingken i rumah Obed Edom." Alkitab nuliskenca, 3 bulan dekahna peti perpadanen e tading i rumah Obed Edom, ipasu-pasu Tuhan ia ras isi jabuna. Enda me prosesi, nah, mbaba peti perpadanen si pertama. Jenari si keduaken. Si peduaken, kenca ipajakken Daud gedung-gedung man pakenna, ras ibahanna sada kemah guna ingan peti perpadanen. E maka nina ipepulung Daud ka kerina kalak Israel ras keturunen Harun bage pe ras kalak Lewi. Jenari isiapkenna tiap-tiap terpuk perwakilenna. Jenari idilona nina imam-imam enda, Daud ngerana man ia, nina i bas Tawarikh 55 ayat 12 seh 13 nina bagenda, "Bersihkenlah dirindu ras senina-seninandu kalak Lewi si deban, gelah banci ibabandu peti perpadanen enda ku ingan si enggo kusiapken. Sabap la kam ikut mbaba si pemena marenda. Tuhan Dibatanta enggo ngukum kita erkiteken la Ia sisembah bagi arusna kita nembah man baNa." Perhatikan kata-kata enda ndai. Bersihken dirindu. Iturikenna ka ulihi, erkiteken la Ia sisembah bagi arusna kita nembah man baNa. Kenca bage ilegi me peti perpadanen enda ku rumah Obed Edom. Berangkat me bangsa enda. Surak-surak ia. Ipasang musik. Rende ia muji Tuhan. Je maka ibelasken, "Angkatlah, angkatlah pintu gerbang si nuria, gelah bengket Raja Mulia." Lit ka si nungkun ka, "Ise kin Raja Mulia e?" Janah erdalan bage. Jawab Daud ras pasukenna mungkin bas tupung sada e, "E me Tuhan si mbisa, Tuhan si pemenang i bas perang." Sedekah enda pintu gerbang Jerusalem enggo lanai pernah terbuka, bagem secara bahasa puitisna. Engkai? Erkiteken lanai lit je idolat Tuhan. Peti perpadanen lanai i je enggo ikuasai kalak, sebab bangsa e kin pe ikuasai kalak, bangsa Jebusi, e si kuasai tupung sada e. I bas perebuten sanga ndai irebut Daud i bas bangsa Jebusi nari. Kehadiran Tuhan pe lanai lit i je. Peti perpadanen e me lambang kehadiran Tuhan, simbol kemenangan, sumber berkat man bangsa enda e pe lanai je. Turang ras senina, teridah pe man banta uga persiapen-persiapen si ibahan Daud. I bas dua kali prosesi enda, maba peti perpadan ku Jerusalem. Teridah uga kiniteruken ukurna, seharusna Daud nge ipegagaken. Adina secara manusia, engkai maka bage? Erkiteken ia nge si menang perang. Tapi itulah kelebihan Daud si ituduhkenna man banta i bas nas enda kan. Tuhan nge si tuhuna leben nina. La icurina kemulian Tuhan i je. Teridah pe man banta uga ketutusenna ras uga ka akibat-akibatna i bas kesembronon maba peti perpadanen enda. Sidah ndai uga Usa, idadakenna tanna merawa Tuhan. E kesembronon nina tertulis bas Pustaka Si Badia. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Dibata si mbisa, si hadir i bas peti perpadanen sanga jaman Daud, enggo hadir i tengah-tengahta i bas Immanuel. E mekapken Yesus Kristus 2000 tahun si lewat, janah pengarapenta e mekap kita nimai kerehenNa si pedua kaliken. Enda me sekilas kira-kira latar belakang Mazmur 24 enda. Enda hasil pergumulan Daud, uga kin idahna Tuhan e, uga kin kebesaren Tuhan e, uga ka kin situhuna ras Tuhan e. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, temanta i bas wari sendah, ersikaplah, bengket me Raja Mulia. Ersikaplah, bengket me Raja Mulia. Ikataken ersikap, tentuna kita nggargari kai si langa sikap. Sigargari kai nge si langa sikap. Gelahna sipesikap me bage. Jenari gelah banci jadi sikap. Nats khotbahta i bas Mazmur 24 ayat 7 seh 10, "Angkatlah pintu gerbang si nuria, maka bengket Raja Mulia." Adi siperdiateken ndai i bas tindaken bage pe sikap Daud, makana sikap kai nge enda banci sitarik i bas jenari? Kai nge enda banci sitarik i jenda i bas kita masa Advent si pemena enda? Turang ras senina, i jenda lit ibuat kami telu si banci sipesikap. Si pemena lebe e mekapken kerna kehamaten. Sikap hormat. Jadi, angkatlah pintu gerbang si nuria nina, siandingken. Adina bas bahasa Indonesia, ana lit kap tertulis tuhuna, Sela nina. Tapi bas bahasa Karo, la lit. Alkitab bahasa Karo la tertulisken. Tapi bas bahasa Indonesia lit. Sikap hormat. Enda kuakap si permena si banci sipesikap i je kerna kehamaten. Mungkin singet denga 2017 bulan Maret, negarata enda ngalo-ngalo sekalak tamu, sekalak raja, ras rombongenna lit 1500 tupung sada e. Nuduhken kehamaten, nuduhken penghormaten man tamu si reh ndai. Adina biasana nusur naik pesawat, pakai tangga nge sidah kerina. Tapi untuk kehamaten, iban me eskalator sanga ndai adina singet denga. La bage ngenca. Reh nina adina enggo kari seh bas negaranta enda, ia napak tilas ku gedung si A sada, gedung si B, gedung si C. Pintuna pe istel, ipuhuli kerina, ipegalangi, gelahna sesuai ras protokol. Enda kerina kai ertina? Enda nuduhken kehamaten, kehormaten sebagai tamu. Apai ka siakap adina si man alon-alonta e raja di atas segala raja? Raja di atas segala raja. Katakenna i bas Masmur 24 ayat 1 seh 2 nina bagenda. Tuhan kap si mada doni ras isina kerina. Ia si mada doni enda nina. Berarti kita kai? Kita tamu. Berarti kita pendatang ku jenda, jelas. Adina ia punana enda. La tibar bage ngenca. Tuhan kap si mada pertibi ras si nggeluh i je. Ras si nggeluh i je. Berarti ia puna kesah tenda. Ia puna geluh tenda. Alu bage, meharus kal nge sibereken kehamaten man bana te. E maka turang ras senina bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Enca kurenung-renungken ayat enda, lit bas aku sada bayangen. Ih, berarti ntah kami enda enggo mekarus ateku. Adina kuidah ka uga Daud ngergai kehadiren Tuhan. Enda enggo kap kami mekarus ateku. Enggo mekarus kal kami adina i bas nembah man Tuhan ateku. Engkai maka bage ningku? Kami enda menggatep kal nge labo siap i bas erkebaktin. I bas muji, i ras pemuliaken Tuhan, la kami siap ateku. Megati denga i bas kita ngikuti juma e. Megati denga kap kami. Ikut kebaktian. Sementara adina sidah sioge enda ndai, Daud enda i bas ngadep man Tuhan, ia makai baju epod. Baju epod enda baju kebesaran, itu mergana e. I bas kain lenan nari. Ertina sangat mejile baju e ipake guna pegagaken Tuhan. E maka kuukur-ukuri ka bage adina masa-masa la lit pandemi, ku gereja kami, kupake bage bajuku, kupake dasiku, berarti langa kap bo sempurna kal, labo kap kerina kal man Tuhan ateku. Adina ate man Tuhan ndai, la kal gia idah kalak meharus kal kita mehamat ate. Meharus nge sikap si ban adina kita nambah man Tuhan. E maka masa-masa pandemi enda situhuna jam, situhuna teruji kal kita kuakap. Uga kin kita hubungenta ras Tuhan aslina. Enda me kap kami sada si man pesikapen. Sendah ndai baju kami ras diakenta Bapa Karina, seragam kami, dress code kami seri. Labo ndai kami arih-arih secara kebetulan bage. Jadi enda me istilahna dah kam tanpa isadari pe duana kami erkiteken kami ertugas kal enda, ipehaga kami Tuhan. Adina siban umpamana dress code-ta i rumah kalah umpamana, aminna gia la lit si ngidahsa, me e nge tanda kehamaten man Tuhan. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, mekatep i bas nggeluhta enda pe bage. Geluhta enda Tuhan punana, e pe mon-mon labo si respon i bas ngataken bujur alu ucapen syukur. Labo keleng kal ateta kesah si ibereken Tuhan e. Engkai maka bage ningku? Iya. Kelewat nge rusur vitamin e si ban ku bas. Jenari enggo aru ateta, enggo ndele ateta, piah naik tensinta. Kurang denga pengharganta si bereken man Tuhan si mada kesahta enda. Tapi kenca enggo kari reh perbeben, ras perasaan ntah pe rasa sulit si enggo terlewati kita i je, pasti berbeda caranta guna nehken kehamaten man Tuhan. Kami pribadi, e pe bage. Enca ialami kami sada proses i bas bereken Tuhan. Enggo beda cara pandang kami mereken kehamaten man Tuhan. Aminna bage gia melala denga nge keteter. Tapi akap kami, enda me kuakap salah sada si perlu sipesikap. Kehamaten si deban si banci sicidahken e me kapken arah persiapen Natalta. Baik jabu lepas jabu. E pe ncidahken gua kin kehamatenta man Raja Mulia. I bas Natalta sekali enda, enda panitia erbahan lomba aktivitas menyambut Natal bersama keluarga. Ras enda iwajibken kita kerina muat bagian. Enda akap kami cukup merandal. Engkai? Enda me ngidahken uga kehamatenta man Tuhan. Siban ornamen-ornamen Natal i rumah, enda merupakan lambang kehamaten man Tuhan. Sampingku enda enggo berdiri. Enda lambangken kehamaten man Tuhan. Sicidahken jabu lepas jabu. Uga kin simaksimalken ukurta guna nehken kehamaten man Tuhan. Sabtu ndube, tanggal 28, mungkin pagi si nonton i bas berita CNN. Seluruh dunia, lampu persiapan Natal si terbaik nina lit i Madrid, Spanyol. Luar biasa. Lampuna heboh. Cidahkenna canda. Em si paling bagus nina 2020 enda. E kerina merupakan sada kehamaten man Tuhan. Lang man kai keri sen adina la kin untuk nuduhken kehamaten enda. E maka mari sibuat baginta i bas sekali enda. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, angkatlah pintu gerbang si nuria. Sikap kai nari banci sitole sibuat i je, e me kapken membersihkan diri. Ikataken Daud man imam-imam pe, "Bersihken lebe dirindu." Bage nina ndai. E maka ituliskenna i bas Masmur 24 ayat 3 seh 4 nina bagenda, "Ise kin metunggung nangkih ku deleng Tuhan, dingen bengket ku bas rumahNa si badia? E me kalak si bersih perukurenna ras perbahanenna, si la ersumpah guak ntah pe nembah man gana-gana." Minggu Advent enda e mekapken masa-masa guna membersihkan diri. E maka lit sada daerah si akap kami cocok kal, menarik untuk banci si jadi perunungen pe kari man banta. E mekapken uga kin cara ngabersih-bersihken enda. Guatemala nina i Amerika Tengah. Nina bagenda, 2 minggu sebelum Natal, 2 minggu sebelum Natal ia enggo bersih-bersih kerina rumahna. Bersih-bersih kerina rumahna. Jenari anak, bapa, nande, kerina ras isi keluarga e pe saling rekonsiliasi, ituliskenlah umpamana kerina, e maka nina sampahna ndai itama i depan rumah. I depan rumah. Enggo dung kerina ndarat kerina kotor-kotorna ndai, baik mungkin lit kesalahan orang tua, lit kesalahan anak kerina tulis itamaken nina i bas depan rumah. E maka jenari nina itutung. Pemahaman kalak enda, kenca itutung enda ndai api penyucian nina. Jadi enggo ibersihken rumah ndai, enggo suci rumah e. Jadi siap untuk masuk Tuhan e, bage me kira-kira. Ukurna pe kerina nina enggo ibersihken. E maka enggo siap. E maka nina, erdalan kita lewat kuta e, sieteh nina Apai si enggo siap Natal, apai si langna. Jadi adina enggo lit perapinna nina depan rumah ndai, berarti ia enggo siap Natal. Lewat bage, sadah langa. Sada enggo, sadah langa. Simbolna ibahanna nina. Sejenari lit penungkunen nina. Bage nge ibahanndu tiap tahun nina. Ue nina, engkai maka bage nina. Sebab nina, i bas sada tahun e pasti nge lit la bersih perukurenta nina. Ras lit perbahanenta si la payo i bas Tuhan. Ntah erguak kita nina. Jadi enda me momen si tepat nina. Adina bas kita laginna pe, tentu saja banci kuakap lit perbagina. E maka, enda me akap kami si perlu i bas masa-masa Advent enda, e me akapken masa-masa untuk membersihkan diri. Gelah kai? Gelahna banci kita bengket ku bas deleng Tuhan e. Si peteluken, e me akapken bagi kai nina ndai tertulis bas Alkitab kerna Obed Edom. Adina i je peti perpadanen ia 3 bulan ngenca i je dekahna, ia iberkati pasu-pasu Tuhan ras isi jabuna. Ertina, adina enggo siban si bage, tentu kita banci ngaloken berkat-berkat i bas Tuhan nari. Lit pengarapenta i je. I bas Masmur 24 ayat 5 ras 6 nina, "Kalak si bage ipasu-pasu Tuhan kap. Keadilen Dibata engkelengi ia. Bage me kalak si reh nembah man Dibata, kalak si reh ku adep-adepen Dibata nujaku." Obed Edom ndai buktina. E maka itulisken Daud Masmur 24 enda. Jadi, adina enggo kita ersikap nina, sitandai lebe Tuhan e, luar biasa kal Tuhan e nina, em pengangkamna Daud enda. Jenari gelahna kita min banci bengket ku gunung Tuhan ndai, bandingkenna ka ras uja, sibersihkenlah dirinta. Jenari Tuhan kari si masu-masu kita nina. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, labo terpungkiri kita i bas situasi pandemi enda, melala kal tantangen. Perbeben geluh si hadapi kita, baik bas sakit penakit, pendahin, ekonomi, kekerabaten. Enda erbahanca kerina terganggu i bas paksa-paksa gundari enda. Erbahan kai? Erbahanca bene meneken pengharapenta. Si penting kal akap kami, banci min hadir Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Banci hadir Tuhan i tengah-tengah keluarganta. Pengarapen man Dibata e me si mereken semangat man banta. Pengarapen merupaken gegeh kalak si tek. Adina mbelin pengarapenna, pandemi enda pasti lewatina. Engkai maka bage? Erkiteken ketika kita berpengharapan kepada Tuhan, kita akan semangat dalam hidup. Dan imun tubuh kita akan semakin naik, semakin bagus. Mecile banna daya tahan tubuhta. E makana, i bas pandemi enda seharusna kita la ngenen kalak si mate. I, gundari 16.000 enggo mate. La banci sikuakap ku je kita. Tapi adina kita kalak si erpengharapen, tetap berpengharapen, tetap berpengharapen, tetap berpengharapen. Sinen nge situhuna ku bas kalak si sembuh. Jenari turang ras senina i bas kita nimai kerehen Tuhan si pedua kaliken, i je pe kita harus nuduhken sikap iman. Sebab iman adalah dasar segala sesuatu yang kita harapkan dan bukti dari segala sesuatu yang kita tidak lihat. Nina i bas Wahyu 3 ayat 20 nina, "Nehenlah, Aku tedis i lebe-lebe pintun, janah Kutuktuk. Adina lit kalak megi sorangKu, jenari italangina pintun, bengket me Aku ku bas rumahna, jenari man Aku ras ia, janah man ia ras Aku." E maka kita harus tetap erkebenting kibul, artina kita harus erjaga-jaga dingen ersinalsal pe lampunta, bage me nina ndai i bas invokasionta. Bagi sekalak juak-juak nina ndai, ia tetap siap siaga guna nimai-nimai tuanna. I bas penutup khotbah enda, ban kami sada ilustrasi. I bas sada waktu i perdalanan i bas kereta api, lit sekalak i bas perdalanan e ngisap ia, sekalak penumpang ngisap ia bas. Ertina, dah kam, ia melanggar peraturan. Ras ia la njaga kebersihen. Bahkan erbahan polusi. E maka, sidah kami si menarik je, reh petugas enda, la ia merawa. Janah pe, biasana hal si bage dah kam idenda. La idendana. Tapi, tanpa isadari, kepeken seh stasiun berikutna, ipenusurna sekalak penumpang ndai. Aminna gia ia enggo nukur tiket atena seh ku ujung tujunna. Tiketta enggo ibereken Tuhan man banta cuma-cuma. Tapi adi la sijaga kebersihen, ras erbahan polusi kita, ras la kita erjaga-jaga, la siikuti kai aturen si mada kegeluhen enda, banci saja kita ipenusurna i bas stasiun berikutna. Mesusah siakap. Janah alangkah sedihna kita. Maka turang ras senina, arah khotbah si seh man banta, tema si seh man banta enda, marilah kita ersikap. Sisikapken jabunta, sisikapken pusuh peratenta, sibersihken kerina, jenari gelah banci bengket Raja Mulia enda. Mari kita siajar-ajaren, gelah saling mengingatken kita, segelah kita kerina banci seh ku tujun e, janah banci nangkih ku deleng Tuhan ras bengket ku rumahNa si badia. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, enggo ipeseh kami kataNdu, Tuhan. Tek kami makana Kesah Si Badia si erdahin, si ngajar-ngajari, si mereken pengangkan man kami kerina perpulungenNdu. Ras tek kami, Tuhan, makana kataNdu e lanai ngulihken alu sia-sia, tapi mereken kemalemen ate man kami si ndengkehkenca. I bas gelar Jesus Kristus, endesken kami toto kami enda man baNdu, alu dem pengataken bujur. Amin. Perpulungen pindoken tedis. Seh ma paksana kita ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras, Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana permentahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kundul. Seh me paksana kita nehken persembahenta. Kekelengen Tuhan, seh masana kita nehken persembahen erkiteken Dibata nehken padanNa guna ngkelengi kita. Kata Dibata selaku palas i bas kita nehken persembahen enda, "Pujilah gelar Tuhan si mulia, babalah persembahen, jenari ngadaplah man baNa ku bas rumah pertotonNa. Sebab Tuhan cidahken baNa alu kemulianNa, erjimpuhlah i adep-adepenNa. Iherken ngendesken persembahen enda, mari sipuji Tuhan i bas rende kita, i bas Kitab Ende-endenta nomor 368. Bengket kita ku bas doa syafaat. Ibereken kesempaten man banta guna ertoto pribadi lepas pribadi 1 seh 2 menit, jenari mputi kami bas doa syafaatta. Sibenaken doa syafaatta. Tuhan Bapa kami si ni Surga, enda me pingko-pingko kami kerina perpulungenNdu Tuhan, enggo iampeken kami sekalak-sekalak man baNdu. Erbage-bage, ermacam-macam pergumulen perbeben si hadapi kami paksa genduari enda. Tuhan, adina kami bergumul i bas kesehaten kami, mindo kami Kam si mereken gegeh, Kam si mereken kengasupen, guna melewati kerina masa-masa sulit si akap kami enda, Tuhan. Jenari adi kami bergumul i bas pendahin ntah pe ekonomi, Tuhan, mindo kami man baNdu, bukakenndu dalan, berekenndu serpang luah. Gelah ia lau bage pe, Tuhan, idah kami, ieteh kami, gejapken kami uga tan Tuhan kelengi kami. Jenari ntah bergumul kami kerna anak-anak kami i bas pendidikenna, i bas pergaulenna, bage pe i bas ndatken teman geluhna. Enda pe mindo kami man baNdu, Tuhan. Sampatindu kami i bas kebutuhen kami enda. Berekenndu dalan, bukakenndu tingkap-tingkapNdu ku tengah jabu kami sekalak-sekalak perpulungenNdu. Bapa si ni Surga, jenari ertoto kami kerna senina turang kami si paksa gundari i bas pemulihen kesehatenna, Tuhan. Enda pe mindo kami pasu-pasuNdu, gelahna i bas waktu si enggo tentukenNdu, ia pe banci pulih ras sehat. Jenari Tuhan, ngataken bujur kami man baNdu i bas keriahen ukur perpulungenNdu. I bas wari enda enggo ersembah ia pengataken bujur man baNdu arah persembahen kolekte si enggo ipepulung. Bage pe arah persembahen pengataken bujur perpuluhen, bage pe persembahen pengataken bujur ras sedebanna. Tangkas teridah man baNdu, Tuhan, ise-ise saja kekelengen kami enda si mengucap syukur man baNdu, nuduhken kehamaten man baNdu. Enda pe mindo kami Kam imasu-masusa kegeluhenna sekalak-sekalak. Itambah-tambahiNdu, Tuhan, kiniliten bas ia pe. Gelahna i bas wari-wari si rehna pe erngasupna ia nehken persembahen man baNdu. Kekelengen kami, diaken Bapa Andres Pandia. Kekelengen kami, naras Bapa Quinta Bangun. Kekelengen kami, Karisma Beru Tarigan. Kekelengen kami, Pertua Bapa Praja Tarigan. Kekelengen kami, Pertua Bapa Apiel Sinuraya. Kekelengen kami, Pertua Bapa Ela Tarigan. Kekelengen kami, diaken Nande Rendi Ginting. Kekelengen kami, Pertua Bapa Margareta Ginting. Keluarga, kekelengen kami, keluarga Nande Anta Sembiring. Keluarga Bapa Gracia Sembiring. Tuhan, keluarga Bapa Lioner Gurusinga. Bapa Dika Purba, kekelengen kami Bapa Dio Gurusinga, Bapa Angel Ginting, Bapa Jesse Tepu. Kerina kekelengen kami enda enggo nuduhken kehamaten, kekelengen sebagai ucapan syukur man Tuhan. Kam si masu-masu kerina dampar i bas kegeluhenna. Bage pe ngataken bujur kami, Tuhan, i bas si ja enggo itambahkenNdu umur man kekelengen kami, baik i bas umur perjabunna, bage pe i bas ulang tahun. Kekelengen kami Bapa Pirijia Sembiring, Widya Nofri Sembiring, kekelengen kami Nyonya Termolen Ginting, bage pe Cindy Ripka beru Ginting, Gracia Rahulina beru Sembiring, Alvaro Sembiring, naras Nande Jileta Depari, Hana Jileta beru Ginting, Rika beru Ginting, Bapa Elis Ginting, bage pe kekelengen kami Bapa Alek Pandia i bas ulang tahun perjabunna. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, sebab enda tuhu-tuhu keriahen kal si berekenNdu man kami. Jenari kami ertoto, Tuhan, kerna negara kami, pemimpin kami mulai bas si meganjang nari terus ku meterukna, enda pe Kam si masu-masusa. Bage pe pemimpin gereja kami, moderamen, klasis, bage pe pendeta kami, jenda Pendeta Rena Teti sekeluarga. Bage pe kerina pertua diaken. La lupa kami ras kerina si bertugas i bas kesempaten enda, multimedia, live streaming. Tuhan, Kam si masu-masu kami kerina. Bahan Tuhan maka arah pelayanan siampeken kami, gelar Tuhan ermulia. Bujur Bapa si ni Surga, ertoto kami kerna minggu kami si reh pe, Tuhan, Kam si masu-masusa. Bage pe ras perpulungenNdu gelah i bas waktuna pagi, banci kami radu ras ka muji ras pebadiaken gelarNdu. Sirang mulih gia kami kari ntisik nari bas ingan enda nari, tan Tuhanlah tetap si masu-masu kami i bas mentasi geluh kami i bas sada wari enda. Terpuji gelarNdu Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus, endesken kami toto kami enda man baNdu alu dom pengataken bujur. Amin. Mari perpulungen iundang tedis, Mari sinehken perpadanen man Dibata si lakoken alu responsoria. Perpadanen man Dibata. Dibata tetap nehken padanNa man banta manusia si tetap erpengarapen man baNa. Aku tetap erpengarapen man Tuhan, sebab Ia me Dibata si erbanca aku megegeh. Dibata tetap nehken padanNa man banta manusia si ertima nandangi penampatNa. Aku tetap ertima nandangi kerehen Tuhan, sebab Ia nge si erbanca maka masap kebiarenku. Dibata tetap nehken padanNa man banta manusia si ngarapken gegeh i bas Ia nari. Aku tetap nimai kerehen Tuhan alu tetap ernalem man baNa, sebab Ia nge si mpegegehi aku, janah Ia nge si pedauh kebiarenku. Guna mpeteguhi perpadanenta mari rende kita sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 245. Mari ras kita ertoto bagi si ngajari Tuhan man banta ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenndu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Turang ras senina, bengketilah kegeluhenta si tep-tep wari, gelah tetap kita ngasup alu tutus ngikutken pendilo Dibata, e maka alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Perkuah ate Tuhan Yesus Kristus, kekelengen Dibata ras kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Jemaat si kelengi Tuhan, sebelum siujungi kebaktenta i bas erpagi-pagi enda, masuk kita ku paksa teneng, paksa teneng si menaken. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina, jemaat Tuhan. Mejuah-juah kita kerina, salam sehat. Adi ras Jesus malem nari pusuhta, iperdiatekenNa me kita ban kelengna. Amin jumpa erbage percuban, la kap itadingkenNa kita isampati. Malem ate je kita ringan dame, ras keriahen ukur, bene me kebiaren, tading me kegeluhen, berat jadi menang, pusuh pe jadi senang. IperdiatekenNa me kita ban kelengna. Amin jumpa erbage percuban, la kap itadingkenNa kita isampatiNa. Malem ate kita pe dame, ras keriahen ukur, bene me kebiaren, tading me kegeluhen, berat jadi menang, pusuh pe jadi senang. Puji dan syukur kuucapkan kepada Tuhan kita Yesus Kristus, karena pada kesempatan ini aku bisa bersaksi dalam bentuk satu lagu buah pujian. Aku merasakan bagaimana lagu ini yang sudah menopang kehidupanku setiap hari. Bujur. si